নিঝুম প্রকৃতির সঙ্গে এখানে রয়েছে স্থানীয় মানুষের আপ্যায়নের আলিঙ্গন। এই আলিঙ্গন আতিথেয়তার সারল্যের। এই আলিঙ্গন ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? অরণ্যের প্রাচীন প্রবাদ, ডাঙার বাঘ জলে নামলেও হিংস্র থাকে। বাঘ থাক না থাক, ভারতের আমাজন ছবিমুড়া এলে গা ছমছম করবেই। অবশ্য বিপদ থেকে রক্ষা করার জন্য স্বয়ং মা দুর্গা রয়েছেন এখানে। এই কাহিনী প্রকৃতির, এই কাহিনী নির্জনতার, এই কাহিনী লুকিয়ে থাকা বিস্ময়, এই কাহিনী ত্রিপুরার। কবে আসছেন ত্রিপুরায়? ঊনকোটি মানে 1 কোটির থেকে এক কম। কেন এমন অদ্ভুত নাম, তা জানতে হলে আসতে হবে এই পাথরের রাজ্যে। এখানে বিশাল বিশাল পাথরে খোদাই করা আছে দেবদেবীদের পৌরাণিক সব কাহিনী। ঊনকোটি আমাদের পূর্বপুরুষদের শিল্পী সত্তার উদযাপন, পাথরের মহাকাব্য। পাথরের এই জীবন্ত জাদুঘর ভারতীয় ভাস্করদের নৈপুণ্যের গল্প বলে, অধ্যবসায়ের গল্প বলে, ত্রিপুরার গল্প বলে। তাহলে আর দেরি কেন? কবে আসছেন ত্রিপুরায়? 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal norok sawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwibo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mojori o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtalno rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase. পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ-অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যা সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Bwskangni Christmas tei Ingreji bisi kwtal no rwksawi mokolo khujak thothok offer tubui phai tongo Ma Kunjasri Jewellery. 25 December salmarini simi 1st January salmari jora o offer o tongnai rangchakni juda juda design ni goina ganthi o 25% khaiklaimung. Tei gram thwgwi rangchakni goina ganthi ni paimungo tongnai 200 rangmarini khaiklaimung. Obono karwi bo bebak paimungo tongnai sokat. Aswk bai thakya kho, rupani goina ganthi ni mojori o manthoknai 100 rangmarini khaiklaimung. Haikhe tei tamo uansugwi tong? Christmas tei Ingreji bisi kwtal no rwksawi kha khulugwi manwi paidi tei logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Chini nikuma, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Chini kokduk number 7005658734. Tei kaisa kokduk number 7005317588. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর। হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase. পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road opposite Chowk বাজার। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai le ano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai chasal aichugo mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Kalpana Debnath, patimung AD Nagar Mahesh Khola amchaio. Paithago forensic team ni adongrok phaiwi mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha GB sakham nogo. Haino hai phasal sanja jorao Jugendra Nagar rail station o raid khlaiwi mankha 5 kg 100 gram siddhi kwran. Hatio aboni hati dor lek kaisa hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police, mung Bikram Kumar, tongthai Bihar hasteo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk East Agartala thanani police. Haino hai TR01U1759 marini khungsa malkhungo khungsa bike thutai rw phaima bai lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok, mung Nitesh Debnath. Abo hai khe thwimrajak tei khoroksa borok, mung Shankar Debbarma. Paithago a thwimrajakno twlangjakha Tilamura bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimung Chakmaghat TSR camp ganani lahar kotoro. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi chasal aichugo khorokse Bangladeshino arrest khlaikha Irani thanani police. Borokni bisingo khorokdok bwrwi tei khorokbwrwi chwrai, patimung Kailashahar amchaio. Haino hai WB65C2852 marini khungsa lori malkhungo raid khlaiwi mankha 2200 bottle Phensedyl, hatio aboni hati dor 11 lakh. Patimungo malkhung driver no arrest khlaikha Assam Police. Chasalo Republic Day no bwskango tonwi Information and Culture Department tangnogo khlaijakha koksa panda. Manjakha Information and Culture Department Director Bimbisar Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma swkrubwi. Haino hai chasal aichugo mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Kalpana Debnath, patimung AD Nagar Mahesh Khola amchaio. Paithago forensic team ni adongrok phaiwi mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha GB sakham nogo. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Kalpana Debnath bwsarokno yakarwi kami ganani Shankar Sutradhar mungwi khoroksa borok bai halok bomani koktwma. Abo hai kheno taltham taldok wngmani yagulo phasalni aichugo bumano thwi thangkha hwnwi koktwma mankha bwsajwk. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kalpana Debnathni bwsajwk. ঘটনাটা তো স্যার আমারে ফোন করছে, আমি সকালে আইছি, কইছে নাইট ডিউটি করে দেই এখানে। তো আমি তো ভাবছি আমার নাইট ডিউটি করে, আমি শুনছি, আমি আইছি। ও নাইট ডিউটি কি এই করে ঢুকে কমা, এমন করে নাইট ডিউটি করে, এই তো কোনো কথা না। আয়া দেখি হে ভিতরে ছিটকাই লাগাইয়া, মা নিচে পড়ে রইছে ফ্লোরে, হে বই রইছে। হে তো মাইরা লাইছে, হে মাইরা লাইছে। আমার তো, আপনি দেখতে বুঝতেছেন না জিনিসটা, হে মাইরা ফালাই রাখছে নিচে, হাত পাও নীল হয়ে গেছে গা। কল্পনা দেবনাথ, হের নাম শঙ্কর, শঙ্কর বলে ডাকে মানুষ, আমি আদৌ জানি না হের নাম কি, হের বউ আছে হের নাম জানে। আমি ভাই কইতে পারতেছি না, আমি তো বারবারই কইতেছি, আমার মা শুনছি ডিউটি করে, আমি তো কই ডিউটি তুই আয়, আমার লগে রাত 10টার সময় আমার কত হইছে, কত হইছে আমার মার শরীর খারাপ হইলে আমার মা আমার কাছে কইলো নইলে, এমনি তো বাড়ি বটটিলা, বনকুমারী বটটিলা, বাপের বাড়ি এই এরিয়াতে ভাড়া থাকতো। পূজা দাস। আমি হ্যাঁ শাস্তি চাইতাছি। হ্যাঁ যাতে কোনো মায়ের জীবনটা তারা আমার মার মতো নষ্ট না করতে পারে। আমার এনে বুক খালি হইছে, আর তো কিচ্ছু না। আমার তো ভাই বোন আর নাই, আমি কি ওর কাছে যাই আশ্রয় লইতাম? হ্যাঁ শাস্তি যাতে, কঠোর শাস্তি যাতে হয়। আমি এর দূরে আবেদন করি, হ্যাঁ যাতে কঠোর শাস্তি হয়। হ্যাঁ ফুলের মতন দুইটা বাচ্চা আমার মুখের দিকেও চাইছে না, বলে তার তো একটা মায়া আছে, আমি জানি। এই মহিলাটা যে কষ্ট দিয়ে আমি মারতাছি, আমার মা সাইডে আইছে, দেখেন এর মুখে দাগ আছে, আমার মা মরণের সময় সাইডে আইছে, নখের দাগ আছে গালে গুলে, দেখেন। Abo hai patimungno nukha hinkeno amchaini lukurok Shankar Sutrodharno palao khaui tonlaikha. Paithago Shankar Sutrodharni phaising Kalpana Debnathno bwtharmani kok samung kasaka. Patimungni koktwma mankheno koktwma rohorjakha police tei forensic team ni adongrokno. Paithago forensic team ni adongrok phaiwi Kalpana Debnathno postmortem ni bagwi tlangkha Agartala GB sakham nogo. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum chini khorang. Haino hai phasal sanja jorao Jugendra Nagar rail station o raid khlaiwi mankha 5 kg 100 gram siddhi kwran. Hati aboni hati dor lek kaisa hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Mung Bikram Kumar, tongthai Bihar hasteo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk East Agartala thanani police. Koktwmani bisingtwi East Agartala thanani OC Rana Chatterjee sakha, haino hai huijak koktwmani bisingtwi phasal sanja jorao Jogendra Nagar rail station o khoroksa borokni bag o raid khlaiwi mankha 5 kg 100 gram siddhi kwran. Hatio aboni hati dor lakh kaisa hai wngano hwnwi sakha police. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police, mung Bikram Kumar, tongthai Bihar hasteo. গতকালকে সন্ধ্যার সময় আমাদের পূর্ব থানার police officer, sub inspector Samaresh চাকমা এবং কলেজটিলা আউটপোস্টের সাব ইন্সপেক্টর আসিফ ইকবাল, তাদের কাছে একটি গোপন সূত্রে খবর আসে যে একজন লোক এরকম ত্রিপুরা থেকে বাইরের স্টেটে রেলের মাধ্যমে গাঁজা পাচার করার জন্য আসতে পারে। সেই খবর মোতাবেক ওনারা যোগেন্দ্রনগর রেল স্টেশনের সামনে গিয়ে এই সন্দেহজনকভাবে ঘোরাফেরা করতে দেখে একজন লোক, তার নাম হচ্ছে বিক্রম কুমার, তার সঙ্গে একটি পিট্ঠু ব্যাগ ছিল। তো সঙ্গে সঙ্গে আমাদের সমস্ত এনডিপিএস এর প্রসিডিউর ফলো করে যখন ওকে সার্চ করা হলো, তখন দেখা যায় যে তার কাছে 5 কেজি 100 গ্রাম গাঁজা, চারটি পুটলা, মানে, ব্রাউন কালারের সেলোটেপ দিয়ে র‍্যাপ করানো প্যাকেটের মাধ্যমে, প্যাকেটে ছিল। তা আমরা সিজ করি এবং তাকে গ্রেপ্তার করে থানায় নিয়ে আসা হয় এবং তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করে জানা যায় যে একটি চক্র আছে যারা খুলনা থেকে এমনি বাইরে রেলের মাধ্যমে গাঁজা পাচার করার সঙ্গে যুক্ত আছে, তাদের কিছু নাম পাওয়া যায়। আমরা তাদের বিরুদ্ধে অ্যাকশন শুরু করছি। প্লাস ওকে আমরা পুলিশ রিমান্ডে নিয়ে আসবো আজকে, জিজ্ঞাসাবাদ করে আরও কিছু যদি তথ্য বেরিয়ে আসে তাহলে। কোথা থেকে কোথায় নিয়ে যাওয়া হচ্ছে এটা? এটা এখান থেকে বিহারে নিয়ে যাওয়ার জন্য। তারা এমনিতে কি করে? তাদের তো স্পেসিফিক কোনো পার্টিকুলার কাজ তারা সঙ্গে যুক্ত না। তারা হচ্ছে আপনার এইরকম আপনার যে সময় যে কাজ পায় সেটাই করে, কিন্তু এখন তো সব এই চক্রের সঙ্গে যুক্ত। তারা ট্রেনেই বিভিন্ন সময়ে এখন চলাফেরা করে। তাতে বাজার মূল্য কত হবে এটা? 1 লাখ টাকা। নামটা কি একটু বলেন, যদি বলেন। ওর নাম হচ্ছে বিক্রম কুমার, বাবার নাম শ্রী জগদীশ যাদব, কাটিয়া, পুলিশ স্টেশন খাগড়িয়া, ডিস্ট্রিক্টও খাগড়িয়া, বিহার। তাদের সাথে কি আর কেউ জড়িত আছে? এটা তো একটা চক্র, বুঝতে পেরেছেন না? এটা তো একা করা যায় না। Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk East Agartala thanani police. Paithago NDPS tei kerongo FIR naharwi Bikram Kumarno dorbarnogo tisakha East Agartala thanani police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Haino hai TR01U1759 marini khungsa malkhungo khungsa bike thutai rw phaima bai lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok, mung Nitesh Debnath. Abo hai khe thwimrajak tei khoroksa borok, mung Shankar Debbarma. Paithago a thwimrajakno twlangjakha Tilamura bwkhakse sakamnogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakamnogo. Patimung Chakmaghat TSR camp ganani lahar kotoro. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi thwimani eba sago dukhu manmani koktwma kasai phaimani koktwmani bisingtwi sawi mankha. Pha sal horo TR01U1759 marini khungsa malkhungo khungsa bike malkhung thutai rw phaiwi lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok, mung Nitesh Debnath. Abo hai kheno thwimrajak tei khoroksa borok, mung Shankar Debbarma, patimung Chakmaghat TSR camp ganani lahar kotoro. Ambassa. কই যাইতেছিলেন? তৈরু। কিতা ছিল গাড়ির মধ্যে? বাজার। নাম্বার কিতা গাড়ির? গাড়ির নাম্বার? TR01U1759। গাড়িটা যে দাঁড়ায় না ছিল, আপনি কই দাঁড়াই করছিলেন গাড়িটা? আমি তো গাড়ি সাইড করে, আমি ঘুমাই গেছি, ঘুমাই যাচ্ছে, আমি গাড়ি সাইড কতদূর ছিল? ন্যাশনাল হাইওয়ের উপরে কি আপনি এমন করে পার্কিং করতে পারেননি? হ্যাঁ, গাড়ি তো সাইড, পুরা সাইড আছে। ন্যাশনাল হাইওয়ের উপরে আপনি পার্কিং করতে পারেননি? আপনার লাইট জ্বলানি না ছিল নি গাড়ির মধ্যে? হ্যাঁ, পার্কিং লাইট জ্বালানি আছে। পার্কিং লাইট জ্বালানি না ছিল? হেডলাইট জ্বালানি আছে। পার্কিং লাইট জ্বালানি আছে। সাইড লাইট জ্বালানি না ছিল না? না। আপনি তো মদমত্ত অবস্থা আছেন। হ্যাঁ? মদ খেয়ে আসছিলেন আপনি? আমি তো ঘুমাই গেছি। মদ খাইছেন না আপনি? আমি তো যখন খাইছি, তখন খাইছি, সন্ধ্যার সময় খাইছি আমি। সন্ধ্যার সময় খাইছেন? নাম কি আপনার? মাধবেন্দ্র দেবনাথ। হ্যাঁ? মাধবেন্দ্র দেবনাথ। বাড়ি? আগরতলা, এডিনগর। পার্কিংয়ের থেকে আমরা 50 মিটার দূরে হইব। আমি তো বাড়িতে আসলাম, কইতে পারি না, আমি পরে দেখছি কি এরকম অবস্থা হয়েছে। তো ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছি, ফোন করেছি। কিতা হয়েছে? ঘটনা কি হয়েছে? গাড়িটা দাঁড়িয়ে আসলো রাস্তার মধ্যে। কিসের গাড়ি? পাথরের গাড়ি। তো গাড়ির মধ্যে সেটা অন্ধকারের মধ্যে দাঁড়িয়ে আসলো, কোনো পার্কিং লাইট আসলো না বা কিছু আসলো না, আর সেটা হিট করছে গাড়ির মধ্যে। কিতা বাড়ি গেছে? তো বাইক। কয়জন আছে? দুজন আছে। একজন মারা গেছে, আর একজন বর্তমানে আহত আছে। যে মারা গেছে, কি নাম আর যে আহত হয়েছে, কি নাম? নিতেশ দেবনাথ। আর যে ওখানে হসপিটালে ভর্তি আছে, এর নাম হলো শঙ্কর দেববর্মা। এই বয়স কত হবে তার? আনুমানিক 33। দুজনের? এমন 33 বা 34 এরকম হইব। দুজনের সেম বয়স হইব। তো এই দোষ কিতা মনে করেন? বাইকের দোষ নাকি গাড়ির দোষ মনে করেন? গাড়ির কোনো পার্কিং লাইট কিছু আসলো না। গাড়ির ড্রাইভার তো ফায়ার সার্ভিস আইসে পর তানে ঘুমিয়ে আসলো, একদম পুরা মদমত্ত অবস্থায় আসলো। গাড়ি চালক? পুলিশ গেছিল নি? পুলিশ? গেছে নি? হ্যাঁ, পুলিশ আছে। ড্রাইভার অখন কই? ড্রাইভার অখন বর্তমানে থানাতে নিয়ে গেছে। Abo hai patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Puila sago dukhu manairokno Teliamura bwkhakse sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Paithak koktwma swijakmani joratwi Shankar Debbarma Agartala GB sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Teliamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi chasal aichugo khorokse Bangladeshino arrest khlaikha Irani thanani police. Borokni bisingo khorokdok bwrwi tei khorokbwrwi chwrai patimung Kailasahar amchaio. Hasteo salbrumno thakliya dalalrokni yakromwi Tripura hasteo hapaimani koktwma kasai phaimani. Abo hai kheno lai thangnai salmario Hyderabadni simi Tripura hasteo phaimani Bangladesho thangnani bagwi salnwi saltam romwi Tripura hasteni khoroksa borokni nogo tongmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankheno Bangladeshi rokno romnani bagwi thangwi sogwikha Irani thanani police. Borokni bisingo khorokdok bwrwi tei khorokbwrwi chwrai. patimung Kailashahar amchaio. আমরা এর কাছে সিক্রেট সোর্সে খবর আইছে যে এই ছয়জন বাংলাদেশি বা রোহিঙ্গা তারা বলে বাংলাদেশ যাওয়ার উদ্দেশ্যে এই হায়দ্রাবাদ এই ট্রেনে থেকে তারা আইয়াছাড়া এই 13 তারিখ থেকে বোধহয় তারা হায়দ্রাবাদ থেকে রওনা দিয়েছে, আর 15 তারিখ থেকে বোধহয় এখানে আয়া বা 15-16 তারিখ তারা আয়া বা একজনের বাড়িতে আছে কইয়া আমরা খবর পাইছি। তো অ্যাকর্ডিংলি আমার অফিসার গেছে, গিয়াছাড়া পাওয়া গেছে ছয়জন মহিলা, সঙ্গে বাচ্চা আছে, চারজন মাইনর বাচ্চা। তো আমরা ডিটেইন করে থানাতে লইয়া আনছি। এরপরে তার বিরুদ্ধে আমরা specific case register করা হয়েছে। কেস নাম্বারটা কত? কেস নাম্বারটা হয়েছে 2025-03, ইরানি PS case number. কোন সেকশন? সেকশন হয়েছে 249 BNS and 3 of Passport Act. ওনারা মানে কই থেকে আইতাছে? তারা হায়দ্রাবাদ থেকে বলে আইছে। আমরা as per the preliminary ইন্টারোগেশনে তারা পাওয়া গেছে, তারা হায়দ্রাবাদ থেকে আইছে, আর তারা বাংলাদেশ যাওয়ার উদ্দেশ্যে এই বাংলার বর্ডার ক্রস করবো কইয়া তারা এই সবরিকান্দি এরিয়াতে তারা ডিটেইন করা হয়েছে। এরা কি সব বাংলাদেশি নাগরিক? তারা তো অ্যাকচুয়ালি ডকুমেন্টস তো পাওয়া গেছে না, তারার সঙ্গে একটা I card পাওয়া গেছে, এটা refugee I card, মায়ানমারের refugee I card পাওয়া গেছে। মানে ছোট বড় মিলে 10 জনে কি রোহিঙ্গা? হ্যাঁ। তো আজকে কি আপনারা আদালতে পাঠাবেন? হ্যাঁ, আজকে আমরা তারা ইয়েতে আদালতে পাঠানো হইব, অনারেবল কোর্টে পাঠানো হইব, as per the ইয়েতে, লিগাল অ্যাকশন। সবরিকান্দি যে এলাকা, যার বাড়ি থেকে ওনাদেরকে গ্রেপ্তার করছেন, ওই বাড়ির মালিককে পাইছেন আপনারা? বাড়ির মালিক তো ভাগা, তারা অ্যাবসকন্ডিং, তো তারার বিরুদ্ধে একটা specific case register করা হয়েছে। আমরা তদন্ততে দেখা যাবে। Paithago a Bangladeshi rokni mungwi khlaijakha FIR. Char salo a Bangladeshi rokno dorbar nogo tisakha Irani thanani police. Phiyaba patimungo kwrwngjak India hani dalalno arrest khlai manliya Irani thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Irani thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai WB 65C 2852 marini khungsa lori malkhungo raid khlaiwi mankha 2200 bottle Phensedyl, hatio aboni hatidor 11 lakh. Patimungo malkhung driver no arrest khlaikha Assam Police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, char salo WB 65C 2852 marini khungsa lori malkhung Assamni simi Tripura hasteo phaiwi tongmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankheno a malkhungo raid khlaiwi mankha 2200 bottle Phensedyl, hatio aboni hatidor 11 lakh. Patimungo kwrwngjak khoroksa malkhung driver no arrest khlaikha Assam Police, bini mung Robel Sheikh. Tongthai West Bengal ni Murshidabad amchaio. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আপোনাৰ ওপৰত কৰিছোঁ কথাটো ন, আপোনাৰ নালাগে। মই এইটো এনেই, এইটো ইয়াক কৰিছে। Bureau Report, Chini Khorang. Charsalo Republic Day no bwskango tonwi Information and Culture Department tangnogo khlaijakha koksa panda. Manjakha Information and Culture Department Director Bimbisar Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Aswla koksa panda khlaijakmani wngkha phainai 26 January salmario. Bisi brumni haikheno taklai bisio bo Republic Day palaijaknani thangwi tongo. Asalno bwskango tonwino charsalo Information and Culture Department tangnogo khlaijakha koksa panda. আগামী 26শে জানুয়ারি প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে আমরা যে আসাম রাইফেলসে রাজ্যভিত্তিক যে অনুষ্ঠান হবে, সেই অনুষ্ঠানের বিভিন্ন উল্লেখযোগ্য অংশের মধ্যে একটা গুরুত্বপূর্ণ অংশ হচ্ছে তার মিডিয়া কাভারেজ। এখানে মাঠে যারা থাকেন, তাদের পাশাপাশি সবার জন্য অ্যাকচুয়ালি মিডিয়ার মারফতই সবাই এটা দেখেন। তো সে মিডিয়া কাভারেজের ক্ষেত্রে একদিকে যেরকম প্যারেড চলবে, কালচারাল অনুষ্ঠান চলবে, পাশাপাশি কীভাবে সুবিধা করলে মিডিয়া পার্সনরা ম্যাক্সিমাম কাভারেজ করতে পারেন, পাশাপাশি ওইখানের মধ্যে যেন ডিসিপ্লিন ওয়েতে মুভমেন্টটাও কন্ট্রোল হয়, সেজন্য প্রতি বছরই আমরা আমাদের যারা সাংবাদিক বন্ধু আছেন, যারা এই প্রোগ্রামে থাকবেন এবং অন্যান্য যারা সংশ্লিষ্ট থাকেন, তাদেরকে নিয়ে একটা মিটিং করি। সেইটা ফলো করে আজকে আমাদের এখানে মিটিং। মিটিংয়ে মূলত কীভাবে ইস্যু করলে পাস ইস্যুয়েন্স থেকে শুরু করে, ফ্রি মুভমেন্টের ক্ষেত্রে শুরু করে, রিহার্সাল কীভাবে কভার করা যায় ভালো মতে, as well as the final program, সবগুলো ম্যাটারে ডিসকাশন হয়েছে। যারা আমাদের সাংবাদিক বন্ধু ছিলেন, তারাও তাদের বক্তব্য রেখেছেন। সব মিলিয়ে বিগত বছরের মতো এবছরও যেন আমরা আমাদের এই প্রোগ্রাম একদিকে যেন সাকসেসফুল করতে পারি এবং তার মধ্যে কাভারেজ যে পোর্শনটা আছে, সেটাও যেন স্মুথলি করা হয়, সে ব্যাপারে আজকে ডিসকাশন হয়েছে। কবে থেকে পাস ইস্যু করা হবে? পাস ইস্যুয়েন্সের জন্য প্র্যাকটিক্যালি আমরা সমস্ত যারা concerned media person interested আছেন, তারা আগামী 21 তারিখের মধ্যে তাদের যে ফটো সহ social media house থেকে অথরাইজেশন লেটার জমা দেবেন। পুলিশের সঙ্গে টেক আপ করে আমরা for next day or the very next day, 22 বা 23 তারিখের মধ্যে পুরো প্রক্রিয়াটাকে আমরা 24 তারিখের মধ্যে কমপ্লিট করে নেব, যেন 26 তারিখে ঢুকতে কারোর যেন কোনো অসুবিধা না হয়। Phainai 26 January salmario Assam Rifles thungnokhlao Republic Day palaijaknai. Asalo koktwma thumnairok mungsa jwngjalo klainani ta nangthung hwnwino bisi brumni haikheno taklai bisio bo khlaijakha koksa panda. Rajakhor Agartala-ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আসন্ন খ্রিসমাস ও ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে এক জাঁকজমকপ্রদ চোখ ধাঁধানো অফার নিয়ে এলো মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। 25শে ডিসেম্বর থেকে 1লা জানুয়ারি পর্যন্ত এই অফারে থাকছে বিভিন্ন নয়নাভিরাম সোনার গহনার মজুরিতে 25% ও প্রতি গ্রাম সোনার মূল্যে 200 টাকা পর্যন্ত ছাড়। এছাড়া প্রতি কেনাকাটার ওপর থাকছে আকর্ষণীয় সব নিশ্চিত উপহার। শুধু তাই নয়, রূপার গহনার মজুরির ওপর পেয়ে যান 100%-এর ছাড়। তাই ক্রিসমাস উইক আর নতুন ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে জমিয়ে করুন কেনাকাটা, সাথে অবশ্যই মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। চম্পকনগর বাজার, আসাম আগরতলা রোড, পশ্চিম ত্রিপুরা। আমাদের ফোন নম্বর 7005658734 এবং 7005317588। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। 14 ডিসেম্বর থেকে হাঁপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা প্রাঙ্গণে শুরু হতে চলেছে 19তম আঞ্চলিক সরস মেলা। চলবে আগামী 26 ডিসেম্বর পর্যন্ত। এই মেলায় রাজ্যের স্বসহায়ক দলগুলো তাদের উৎপাদিত পণ্য সামগ্রী নিয়ে আসবেন শুধু আপনাদের জন্য। তাছাড়াও রাজ্য এবং বহির্রাজ্যের শিল্পীদের দ্বারা প্রতিদিন থাকছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান। এই মেলায় আপনাদের সকলের সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai chasal aichugo mankha khoroksa hamjwkni mangkwthwi, mung Kalpana Debnath, patimung AD Nagar Mahesh Khola amchaio. Paithago forensic team ni adongrok phaiwi mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha GB sakham nogo. Haino hai phasal sanja jorao Jugendra Nagar rail station o raid khlaiwi mankha 5 kg 100 gram sidi kwran. Hatio aboni hati dor lek kaisa hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungo khoroksa borokno arrest khlaikha East Agartala thanani police. Mung Bikram Kumar, tongthai Bihar hasteo. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk East Agartala thanani police. Haino hai TR01U1759 marini khungsa malkhungo khungsa bike thutai rw phaima bai lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok, mung Nitesh Debnath. Abo hai khe thwimrajak tei khoroksa borok, mung Shankar Debbarma. Paithago a thwimrajakno twlangjakha Tilamura bwkhakse sakhamnogo. Aboni yagulo refer khlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimung Chakmaghat TSR camp ganani lahar kotoro. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi chasal aichugo khorokse Bangladeshino arrest khlaikha Irani thanani police. Borokni bisingo khorokdok bwrwi tei khorokbwrwi chwrai. Patimung Kailasahar amchaio. Haino hai WB65C2852 marini khungsa lori malkhungo raid khlaiwi mankha 2200 bottle Phensedyl, hatio aboni hati dor 11 lakh. Patimungo malkhung driver no arrest khlaikha Assam Police. Chasalo Republic Day no bwskango tonwi Information and Culture Department tangnogo khlaijakha koksa panda. Manjakha Information and Culture Department Director Bimbisar Bhattacharya no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo TPTL second anniversary sal pungmano rwgwi khlaijakha health camp tei blood donation camp. Pandao narwai okra wngwi manjakha hukbar bedekni montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun adongrok. বিদ্যুৎ মন্ত্রী শ্রীযুক্ত রতন লাল নাথ মহোদয়কে বরণ করে নেওয়া হচ্ছে ঐতিহ্যবাহী রিসা এবং পুষ্পস্তবক স্যারকে। ঐতিহ্যবাহী রিসা এবং পুষ্পস্তবক। Asalni pandao puilano risa kanrwui pandao manjaknai narwairokno lamjak sogwi naharkha. Asalo ILS sakam nokni chubachu bai khlaijakha a panda. Asalo employee rokno medical health checkup khlaijakha. উনি আমাদের দপ্তরের নাম উজ্জ্বল করেছেন, আমাদের রাজ্যের নাম উজ্জ্বল। বর্তমান সরকার এই জিনিসটাকে সামনে রেখে কাজ করে যাচ্ছে এবং কতগুলি ইন্ডেক্স দিয়েছে যে এই জিনিসগুলি হতে হবে। আপনারা জানেন, আমাদের রাজ্যে এই যে যেহেতু স্বাস্থ্য শিবির, সেজন্য এই বিষয়টা টাচ করছি। 17-18-তে আমাদের রাজ্যে মানুষের বার্ষিক আয় ছিল বছরে 1,00,444 টাকা। আজকে 6 বছরে এই আমাদের পার ক্যাপিটা ইনকাম বেড়ে হয়েছে 1,77,000 টাকা। অর্থাৎ আমাদের অর্থনৈতিক ক্রমশ আমাদের বেনিফিট বাড়ছে। আপনারা জানেন যে সর্বশেষ নীতি আয়োগের রিপোর্টে এখন বলছে ডেভেলপমেন্ট আপনি বললে হবে না, কয়েকটা বিল্ডিং উঠালে হবে না, 17টা গোল, এই সবটা যখন ঠিক হবে, 100-র মধ্যে 100 পাবে, তাইলেই বোঝা যাবে রাজ্য বা দেশ ডেভেলপড। কি? দারিদ্র্য দূরীকরণ, অর্থাৎ গরিবই থাকতে পারবে না। তো সেজন্য সর্বশেষ নীতি আয়োগের রিপোর্টে দেখা যায়, তাতে দরিদ্র দূরীকরণ আমাদের রাজ্যে 100 নম্বরের মধ্যে আমরা পেয়েছি 82, 100 পাইনি এখন। ফার্স্ট কে? এখন পর্যন্ত ফার্স্ট হলো তামিলনাড়ু, 100-র মধ্যে 86, তারাও কিন্তু 100-র মধ্যে 100 পায়নি। 100-র মধ্যে আমরা ভালো জায়গায় 82, কিন্তু তামিলনাড়ু ফার্স্ট, 100-তে 86 নম্বর পেয়েছে। সকলের জন্য। জন্য সুস্বাস্থ্য। আমাদের রাজ্য 100-তে পেয়েছে 67 নম্বর। গুজরাট ফার্স্ট, 100-তে পেয়েছে 85 নম্বর। বাড়ি বাড়ি পরিশুদ্ধ পানীয় জল আগে কত পার্সেন্ট ছিল? 6 বছর আগে 3% গ্রামের বাড়িতে জল ছিল, 3% বাড়িতে। এখন কত? 6 বছরে আমরা এটা বেড়ে দাঁড়িয়েছে 84% বাড়িতে পরিশুদ্ধ পানীয় জল চলে যাচ্ছে। স্বাস্থ্যসম্মত ব্যবস্থা 61% থেকে বেড়ে হয়েছে 78%। এই আমরা বলছি যে পরিবেশ বান্ধব জ্বালানি ব্যবহার হতো 39% থেকে বেড়ে হয়েছে 70%। নীতি আয়োগের রিপোর্টে সকলের জন্য জল এবং শৌচাগার 100-র মধ্যে আমরা রাজ্য পেয়েছি 83 নম্বর, গোয়া কিন্তু ফার্স্ট। সকলের অর্থনৈতিক উন্নয়ন, এটা নীতি আয়োগের রিপোর্টে আমরা পেয়েছি 100-র মধ্যে 57, হিমাচল first. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Charsala AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni achaimani sal palaijakha. Asalo Horijon Colony o khlaijakha cake cutting. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Horijon Colony amchaini Kali Mondir hamya wngwi thangmani, phiyaba tabuk haino hai tei waisa a Kali Mondir swnamjaknai hwnwi sakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Agartala পৌর নিগম অন্তর্গত 15 নম্বর ওয়ার্ডে আমাদের হরিজন কলোনি যেটা আছে আমরা বলি, সেটা পরিদর্শনে আজকে এসেছি। বিভিন্ন সময় আমাদের কর্পোরেটর বলতেন, এলাকার লোকজন আমাদেরকে অনেকটাই বলেছিলেন যে দেখার জন্য, এবং কিছু কিছু কাজ আমাদের করা প্রয়োজন পড়েছে, যেমন ড্রেনের ব্যবস্থা কিছুটা আমাদের নতুন করে করতে হবে। এখানে বৃষ্টির সময় অধিকাংশ রাস্তায় জল জমে থাকে, অনেক বাড়িতে জল থাকে। তো সেটা করার জন্য আমরা ড্রেন নতুনভাবে নির্মাণ করব। পাশাপাশি কিছু রাস্তা নষ্ট হয়ে গেছে, এই রাস্তাটা আমরা মেনটেন্যান্স করার জন্য বলা হয়েছে। আর এখানে একটা কামাখ্যা মন্দির আছে, বহু পুরানো ঐতিহ্যবাহী মন্দির, সেটাও সংস্কারের অভাবে প্রায় নষ্ট হয়ে যাচ্ছে। তো সেই মন্দিরটাও আমরা সংস্কার করবো, এখন নাট মন্দির মতন তৈরি করে দেবো। সার্বিকভাবে আমরা এই এলাকা পরিদর্শনে আমাদের কর্পোরেটর আছেন আমাদের সঙ্গে, শ্রীনিবাস দাস, তিনি এই ওয়ার্ডের কর্পোরেটর, এবং আমাদের এখানে যে মণ্ডল সভাপতি উনিও আছেন, মমতা ভট্টাচার্য, এবং আমাদের কমিশনার ডক্টর শৈলেশ যাদব জি আছেন, এবং অন্যান্য আধিকারিকরা এসেছেন, আমাদের ইঞ্জিনিয়ার এসেছেন। সবাই মিলে আমরা এটা সবটা পরিদর্শন করেছি এবং যা যা কাজগুলি করা উচিত সেগুলি আমরা এর মধ্যে কাজ শুরু করে দেব। স্বাভাবিকভাবে তাদের সঙ্গে আলোচনা করে পরবর্তী সময়ে আমরা ওই দিন আবার আসবো। যে কাজগুলি করা প্রয়োজন সেগুলি প্রায়োরিটি বেসিসে আমরা শুরু করব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Khumulwng Nuai Auditorium o NLFT tei RBI kiphilwi phaijak adongrokni puila malaimani panda khlaijakha. Manjakha NLFT former President, Vice President, Finance Secretaries no khobwi, RBI former Army Chief tei former Deputy no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno asalo kok sanani thangwi pandao manjaknai bodolni ojamarok saka, laithangnai jorao borokni samung khlaimani kokno. Asalo kok sanani thangwi saka, borokni bodolno kwrak khlainani hwnkhe khukbai thansa hwnwi saka hwnkhe simi wnglak, thansa khe samungbo khlainani nangnai hwnwi. Kaitorni chubachu, Kaitorni hamri kwrwi ang simiya, chwng bebak no jaga mo hai khlaiwi malai phai manliya. National Liberation Front of Tripura tei Royal Borok Army ni kiphilwi phaijak rokni malaimani pandao tongnai ani slai belai kheno okra chini President khoroknwi, Vice President khoroksa, chini Secretary General, Tei chini bebak colleagues, bebak army chiefs, deputy chiefs, tei khajani bebak former Royal Borok Army rokno, Virgin Army rokno, tei chini mothani huijak borok eba intelligence wing ni borok rokno chobani chibai ang yaphar phio. Tini mo main panda wngkha, chwng tabukni simi chonglaimani ya, chwng khorok bwrwi, chini Thaitak sir wngthung, chini Jacob sir wngthung, chini Kothoma sir wngthung, khlainani hwnwi phiyaba chwng jorao khlai malailiya. Kwbangma reasons rokni bagwi. Tini ang mo kokno sanani muchungo, chini mothani constitution chwng tumung naikha hwnkhe, chwng bebakno chaya khlaijak, khe kaisa kaham ya o jagao. Hwnwi ang kha khlaio, ang se jottoni slai hamya kuk khlaikha hinwi. Tamni hinba 1989 ni simi tini swk jora sak saichung wngthung, mochomsa wngthung, group kotor wngthung, chwng jotono kiphilwi phaikha, and chwngno jottoni slai paithago phainairok. Chwng chaya khlaikha, moni bagwino hino, tamni hinba norok le mothano pairi phaiya, phiyaba chwng le mothano se pairi phai. Aboni bagwino chwng tinini program ni theme no rio, Forgive, forget and reconcile. Kokborok bai sana thangkha hwnkhe, nakardi, hamjaklaidi, tei kwthalaidi. Force chwng bebakno swmai tangjak Kaitorni bumungwi tei bwchlwi warwi. Chwng chini chobani system no se swlainani nangnai. Chwng silaini choba bai khlailiya, phiyaba chwng India ni constitution no rwgwi Government of India no chubamani bisingtwi chwng choba khlainani nangnai. A choba ang saichung phariya. O swkang phainai 500 plus borok rok simi phariya. Aboni bagwi chwng chongkha mohai program khlailaiwi, nakar sanlaiwi, hamjaklaiwi, kwthalaimani bisingtwi chwng taisa choba khlainai hwnwi. And mo choba ang kha khlaio agini chobani slai phano teibo tor kuknai hwnwi. Asalo NLFT ni kwcham achukphang Biswa Mohan Debbarma kok sanani thangwi sakha, NLFT yakarwi phaima bai borokni samung paiwi thangya hwnwi tei kubunni hamkraini tang bwtangni bagwi se abo hai yapri sekha hwnwi. Phainai salrogo chini manthairokno rwchapnani bagwi bo chwng samung khlaiwi thangnai hwnwi. Ang kok thaisa sana muchungo, chini nukhungni kokno simi sasinai. Tini oro kwbangma kokno sai thangkha chini okrarok. NLFT ni puila achaimani jorani simi je okra hinjaknairok. Ang chongo chini Captain Salnangya. Captain Salnangya no karwi jotono tongkhuna. Na kebo tongkho, ang abo sisukya wngwi swng tongma se kwlai khe hai se. Sobai, Captain Salnangya simi kwrwi okra rokni bising tei kebo thwk thwikha ma se thwiya. Chwng belai kwpal kaham o 2025. Bo phano chini intact chini okra rok tongkhu. Chini former chini president, chini former teibo tongo, tini Joshua song hinwi phano chengdi, Hopreng hinwi tongdi, oro kwbangma karon tongo, hoito oro tini sokphaiyani uklogo. Tamni khe kwthang jotono tongkho hai se NLFT ni. Obo kaisa ang Kaitorno belai belai khe hambai rwo. Obo belai uanamai sisa, saimanya ang bo bahai khe sokphaikha. Tamni khe o mothano mwthangwi narwknani bagwi je mansak swnamwi bo naikha, fix khai bo naikha. Paithago obosoi jora twino chwng phaimani bisingtwi paikha hinwi baksa hino. Chwng aswko pai thangya. Aswko pai thangnani kok ya bo. Obo chini yapri semani tei kaisa se. Hoito left, right tongo, front tongo, back tongo na, chwng biyang twi saka abo chwng saya hai se. Step, step tongo joto nino na. Hingke chwng tini obo hai khe ne NLFT rok pai thangkha, obo hai no khao ta chongdi. Hai khe ang obono no sana muchungo. Chini oro tini je manjaknai rok, ang siri bai manya hai se, aswk khe khatungkha, chini kwbangma kwcham rok no sobaikha oro hai se, oro hoito step by step khainai oro phaikha, bibhinno karone bibhinno jwngjal ni bisingtwi bono wngdi sak chaya, bini derajak, yakung baijak, kangkung baijak, kwbangma tongo oro hai se. Oborok chini bagwi belai kheno tamnai kha khamani tini. O jinis rokno bwswk borok rok si ang saimanya. Ang oro tini norokno hambai rw belai khe aswk tekto kosto khe phaimani bagwi. Nini Dharmanagar hoite chengwi chini Dasda Kanchanpur, yang Sabrum Bilonia hoite chengwi nai yang tamo Omorpur. Ang je kwchalni phainai rokno tini oro baksa jaga chakya phataro ma tongbaikha. Belai belai khe hambai rwo phataro tongwi bwchai tongnai rokni bagwi bo. Double hambai borokni bagwi hai se oro jaga chakya baksa phataro ma tongbaikha. Hai khe tini ani kok hwnkhe obo se oro chwng 250 takani bagwi bo phaiya. Hai diba? Je phainai rokbo ang chongo 250 takani bagwi kebo phaiya hai se. Khoroksa phano phaio hwnwi nai NLFT ni original NLFT rok oro kebo phaiya hai se. O 250 takano nangkha hwnkhe je muchunai tlang phano thani phano chwng rwi mano hai se. Chwng tamni khe chini odhikar, chini odhikar, chini je chukti o je tongmani, je manmani jora twi to swijak tongo, jodio chwng abono tamnai tabukbo kari maya, abo karinani kunu kwlaiya. Chwng mangra liya wng tongkha, haiya diba? Phiyaba aboni process tongo, o kokno chini borom gwnang GS hai thangkha. Chini oro tebo tongkho, 250 taka ye, abono naharwi ta chongdi norok. Ta uansukdi hai chi, 250 taka tam khainai bai nwng duita project bai nwng ses khe rimano. Hwnkhe tamo hwnkhe ang aswk se sanai kok kwbang sayaui. 250 taka chini rehabilitation and economic package chini jara phainai rok borok thangtun bahai khe lama borokni khai abo chwng saichung saichung nai manya. Abo kaisa system ni bisingtwi government ni system ni bisingtwi se thangnai. Abo chwng phainai rokni bagwi simi ya jotoni bagwi no. Hwnkhe obono belai confuse wngkhe oro baglai tongma rok nukha ang jorao hai se. Abo hai khe baglai manya. Tamni khe o kok le chwng okra hisabe tini ang sanai. Chini first priority je nukhungni borok rok thwi thangkha, thwi rilangkha, bahan bwthwino rikha. Je over khai tongnai phano thwikha hai se. Hai diba? O langma nairokni bagwi puila first priority wngnai. Chwng jesa phano chwng kwthang tongkho hai se, chini takhuk bukhuk phano tongkho, ham huya tongkho, chwngno mai khopsa chari bwthar mano hai se. Phiyaba je thwi thangkha, bongno bo chukya, bini bwsa thwi thangkha. Tei khainai kwrwi, mungsa kwrwi na. Boni bagwi chini first priority tongnai, je thwinai khora kom bangwi nai oro kwbangma wounded borok tongo, o borokno kebo uansukya hai se. Oro jorao nukha khe kwbangma tamo nalai tongo, tamo rang nao hinwi thaising kwbangma kok rok khwnai thangkha hai diba. O project mana bagwi wngwalaima rok. O phaisingo ta thangdi takhuk. Chini manthaino tabukbo kari maya kho. Obo chini jotonino kha khamani tongo. O land and people, land and people Kaitornino kaisa rijak khe kaisa gift se. Chwng swnamwi nakha bwle o hano swbai nakha bwle chini siri sitini simi phaimani o hano chwng rokha khainani chini tam daitw tongo hai se, responsibility tongo. Obo swkang uansukdi, nwng nini nwphani sompoti no rokha khainani swkang uansukdi hai se. Buphani sompoti rokha khaimya bobo kaisa pap se hai se. Sumsok ahai se nwng rokha khaimiya, tang khaimiya. Tini chini bubagra song kablai tongmani mukul mukti phaimani abono karon hai se. Bini khao bo kha khamani tongo. Wansugwi naidi kaham khai. Bobo to borok ble na. Abo hai kheno asalni pandao manjakha NLFT ni kwcham achukphang Biswa Mohan Debbarma, Vice President Jacob Rangkhol, Secretary no khobwi manjakha Army team, Deputy team no khobwi tei kubun members. Khumulwngni simi Probirni kokthum chini khorang. Phaisalo West District Chief Health Office ni Luaji Chakma bai CMO tangnogo blood donation camp khlaijakha. Pandao manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun ojamarok. Koktwmani bisingtwi Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar saka, bisi brumni hai kheno asalo kaisa blood donation camp khlaijakha. Aboni yagulo teibo saka, haste haphangni bwkhak tei abo hai dal bidal tang bwtang naharjak tongo hwnwi bo saka. Asalo blood donation camp chengjakmani logi logi health camp bo chengjakha. आज माननीय मेयर सर श्री दीपक मजूमदार सर के गाइडेंस में सीएमओ ऑफिस में रक्तदान का आयोजन किया गया है। साथ ही साथ कई हेल्थ सर्विसेज भी दी जाएंगी यहाँ पे आम जनता को। लगभग 150 से 200 लोगों का हम उम्मीद करते हैं कि आएंगे। और ये त्रिपुरा सरकार की एक पॉलिसी लेवल एक अग्रिम सेवा है। इसमें ऑलरेडी कई डिपार्टमेंट्स के साथ मिलके एक कैलेंडर बनाया गया है। उस कैलेंडर के अनुसार रक्तदान दिया जा रहा है, ताकि हमारे जो आम जनता है, उनको कभी भी रक्त की समस्या को फेस ना करना पड़े। Abo hai kheno blood donation camp o kok sanani thangwi Mayor Deepak Majumdar saka, sak mwswngwi thwi rwmani Tripura hasteo kaisa kotor tang bwtang wngwi thangkha hwnwi. Sak mwswngwi thwi rwmani wngkha kaisa kotor samung. Abo hai kheno thwini biyalno sokomorwi mano sak mwswngwi thwi rwmani bisingtwi hwnwi saka Mayor MLA Deepak Majumdar. শিবির বা উৎসবে অংশগ্রহণ করেছেন, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। কারণ আমরা বিশ্বাস করি রক্তদান মহৎ দান, এটাকে সামনে রেখে আমাদের রাজ্যে কিন্তু একটা দৃষ্টান্ত হয়েছে সারা ভারতবর্ষের কাছে। প্রত্যেকে কিন্তু পরের জন্য রক্ত দেওয়ার জন্য তারা কিন্তু উদ্যোগ। আজকে এখানে যে পরিমাণ আমি দেখেছি, আমার খুব ভালো লেগেছে। আমি বিভিন্ন রক্তদান শিবিরে যাই, কোনো সময় মিস করি না এটা। তো আজকে স্বাস্থ্য দপ্তরের এই সিএমও অফিসের উদ্যোগে যেটা হয়েছে, আমি অনেক অনেক, এখানে অনেক স্টুডেন্টরাও দেবে, আমি শুনেছি। স্বাস্থ্যকর্মীরাও দিচ্ছেন। যারা রক্ত গ্রহণ করেন বিভিন্ন জায়গায় গিয়ে, তারা নিজেরাই দিচ্ছেন আজকে। এটা একটা ভালো লাগলো। আমাদের সঙ্গে আছেন আমাদের পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা শাসক ডক্টর বিশাল কুমার মহোদয়, আমাদের সিএমও আছেন রঞ্জন বিশ্বাস সহ বিভিন্ন স্বাস্থ্য আধিকারিকরা আছেন। রক্তদান এই কারণে মহৎ দান বলবো যে রক্তের কোনো বিকল্প আজ অবধি তৈরি করা যায়নি। আজকে যারা রক্ত দিচ্ছেন, তার এই রক্তের বিকল্প আমি বলবো তাদের জীবনে আজকে শ্রেষ্ঠ কর্ম পালন করছেন এবং শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম পালন করছেন। আর আপনারা জানেন যে আমাদের ব্লাড ব্যাংক আছে, সরকারিভাবে 12টি অনুমোদিত ব্লাড ব্যাংক, দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংক। এই ব্লাড ব্যাংকে যে মাঝে মাঝে রক্ত স্বল্পতা দেখা দেয়, তার যোগান এবং চাহিদার মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের রক্তদান উৎসব বা রক্তদান শিবির। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Takhlaino puila khlaijaknani thangwi tongo Debbarma bosongni malaima panda. A pandano rwgwi lukurokni khao nukjakha tongthokmung. Debbarma bosongni puila malaima panda khlaijaknani thangwi tongo 19 January salmario Khowai Baijalbario. Abono twiwi amchaini tongkosong lukurokni bisingo nukjakha khatongmung. Abo to Debbarma bosong. Chini chwrai phuru chini nukhuro sikla jorao. Debbarma bosong hinto palai jiya. Hai phano chwng a somoi palaima khai chwng huk hatai khaio, huk hatai mai kwtal chao. O tei kisa kisa chwrairokno phwrwng twi phio, kisa khwnatok khai gano khwna rio. Hingkhe o tei khai chwng je nuk phaimani da, hingkhe taklai je Debbarma bosong je khlaimani, o tei le chwng agi bo nukya. Nini khao jora chol. Ang bo khwnakha khwnani Debbarma bosongo program panda abo belai kaham. Abo wngkha tabukni projonmo chwrai chikon chikon rok borok swrwngthai tongo, nukthai tongo, borok nuknai, swrwngwi mannai, chini agini kokthai, chini agini koklop, chini agini samung, Obtwi rok kwbangma o kokthaini bisingtwino, rwchapmung kokthaini bisingtwino chini kwbangma chini simung, chini sinimung, chini sinijak, oborok joto nokhorwi phaikha. Tabuk Debbarma bosong malma panda hwnwi 19 tarikho je program narwkjakmani abo potrika rogo nukjagwi akoi chwngbo oro kok chaplaikha, abo chakukmani no kwlaio. Tangwi hinba chwng chini bubagra samani chwng joto thansa wngnani kok wngmaya hwnkhe joto jani jani wngkha se salai tongo hwnkhe Debbarmani bo nangkukmani kwlaikha tabuk. Obono ang nongma channel no belai wngkha hamjakha. Abono twiwi chini boktobyo hwnkhe abo kaham no hinwi ang mone khlaio. Tangwi ang kaham hinwi mone khlai. Abo kaisa karon tongo. Karon hwnkhe Jamatia ni bo tongo, Jamatia hoda. Koloi ni bo tongo, Koloi community hinwi. Riyang ni bo tongo, Riyang community hinwi. Abtwi khlai se chini 19 dopha jat ni bisingo se bak bak khlai joto janja jano tisai twlangna bagwi, janja bosongno tisai twlangna bagwi se bebohar khailai tongkha. Hwnkhe a jagao chwng nukha, chini Tiprasa ni khe kunu kwrwi. Chini Tiprasa chwng nai naikha, o jagao Debbarma ni je bongso hwnkhe chini je 19 dopha community ni bisingo hwnkhe chwng se jotoni kwbang bosong. Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang. Phaisalo Joint Development Forum ni twidulmung bai kaibrwi organization ni bwkhaktwi Tripura Gramin Bank ni head office bwskango khadumani phunuk laikha. Borokni sanmungno subungwi rwjakya hinkhe kotor chobao ongkhornai hinwi damrwngmung rwkha officers rok. Kaiji sanmungno twiwi khadumani phunuk laikha bank ni kaibrwi organization. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tripura Gramin Bank Officers Association, Tripura Gramin Bank Officers Union, Gramin Bank Employees Federation tei Tripura Gramin Bank Employees Association kwthalaijak saktharmung bai a salo khlaijakha protest hwnwi. Borokni koksil samung kwdwkma sal romwi borokni jwngjal twiwi sawi phaimani, phiyaba tabuk phano nangmani saktharmung naharjakyakho hwnwi. A salo protest khlaimani yagulo phano borokni sanmung supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi sakha borok. উন্নয়ন মঞ্চ ত্রিপুরা গ্রামীণ ব্যাংকের চারটা ইউনিয়ন নিয়ে, ত্রিপুরা গ্রামীণ bank officers association, Tripura গ্রামীণ bank officers union, Tripura গ্রামীণ bank employees federation এবং ত্রিপুরা গ্রামীণ bank employees association, মানে 100% আমরা রিপ্রেজেন্ট করছি ত্রিপুরা গ্রামীণ ব্যাংকের স্টাফদের নিয়ে। আমাদের দীর্ঘদিনের অনেক দাবি, ম্যানেজমেন্টের সাথে প্রতিটা ইউনিট থেকে আলাদা আলাদাভাবে বছরব্যাপী বিভিন্ন ইস্যু নিয়ে কিন্তু আমরা কথাবার্তা চালিয়ে যাচ্ছি। প্রতিটা ইউনিট আলাদাভাবে নিজের রূপরেখা নিয়ে আন্দোলন করছে, আলোচনা করছে, বাট কোনোভাবে কোনো কিছু সুরাহা কিন্তু মিলছে না। আমরা তাই বাধ্য হয়ে যৌথ সংগ্রাম মঞ্চের ব্যানারে এসে সবগুলো ইউনিয়ন আবার আমাদের মূলত 10 দফা দাবি নিয়ে আজকে আমরা এই আন্দোলনে সামিল হয়েছি। আন্দোলনে সামিল হওয়ার জন্য আমরা কিন্তু চেয়ারম্যানকে গত 17ই ডিসেম্বর আমাদের দাবিসমূহ নিয়ে এবং কি কি কর্মসূচি থাকবে এগুলো নিয়ে ডিটেলস একটা দিয়েছি, মানে নোটিশ দিয়েছি ওনাকে। ওই মোতাবেক আমাদের কর্মসূচি শুরু হয়েছে, বিভিন্ন ধরনের কর্মসূচি। আজ ওটার পার্ট হিসেবে আমাদের ধর্ণা প্রোগ্রাম। অ্যাকচুয়ালি আমরা যেটা স্টার্ট করেছি এই আন্দোলনটা, ফার্স্টে আমরা 17 ডিসেম্বর প্রবলেমগুলো লিস্ট করে ম্যানেজমেন্টকে জমা দিয়েছি যে এই প্রবলেমগুলো আছে, আমরা ডিসকাস করে জিনিসগুলো সলভ করতে চাই। কারণ আমরা ব্যাংকে সবাই ভালোবাসি। ত্রিপুরার আমরা সবচেয়ে ভালো ব্যাংক নিজেকে মনে করি। আর আমরা মানে শহর থেকে শুরু করে গ্রামে সব জায়গায় সার্ভিস প্রোভাইড করি কাস্টমারদের। এখন আমরা জিনিসগুলো ম্যানেজমেন্টকে বলা হয়েছিল যে আমরা বসে জিনিসগুলো সলভ করি, ডিসকাস করি, ডিসকাস করলে সলিউশন বেরোবে। কিন্তু মানে দুঃখবশত ওরা কোনো রিপ্লাই দেয়নি আমাদেরকে প্রপারলি। তো আমরা তারপর আমাদের যে কর্মসূচি ডিসাইডেড ছিল মেমোরান্ডামে, ওই অনুযায়ী আমরা অনেকগুলো স্টেপ, যেরকম আমাদের work rule start হয়েছে ব্যাংকে 7th of January থেকে, আর আজকে আমাদের মাস এজিটেশন প্রোগ্রাম। তো ব্যাপারটা হচ্ছে যে কোনো ভুল, যে কোনো জিনিস, যে কোনো প্রবলেম সলভ হয়, কিন্তু সেটা সলভ হওয়ার জন্য আগে বুঝতে হবে যে এটা ভুল। কিন্তু দুঃখবশত আমাদের ম্যানেজমেন্ট এখন স্বীকার করে না যে ওরা কোনো ভুল করছে। ওরা ভাবে যে ওরা সব ঠিক করছে, আর আমরা যারা ব্যাংকের লোক আছি, আমরা হয়তো জানি না কিছু। ওরা যারা বাইরের ব্যাংক থেকে এসছেন, ওরা এইসব জানেন। আর এত বছর ত্রিপুরা গ্রামীণ ব্যাংকের এমপ্লয়ি, অফিসাররা যারাই আছে নিযুক্ত, সবাই সার্ভিস দিয়ে ব্যাংকটাকে বাঁচিয়ে রেখেছে। অবশ্যই সবাই মিলে আমরা ব্যাংকটাকে গ্রো করাচ্ছি। তো আমাদেরও যা সিচুয়েশনে এখন প্রবলেমস আছে, যেগুলো কাস্টমারের লোন রিলেটেড অনেক জিনিস আছে যেগুলো কাস্টমারের এখন লোন নিতে অনেক ঝামেলা দিয়ে যেতে হয়, মানে প্রসেসগুলো অনেক লেন্দি হয়ে গেছে। এখন গ্রামের লোকের কাছে অত প্রপার ডকুমেন্টেশন থাকে না লোন রিলেটেড। তো আমাদের গ্রামীণ ব্যাংকের উদ্দেশ্য মানুষকে যেন আমরা সহজে ঋণ প্রদান করতে পারি বা ব্যাংকিং সার্ভিস দিতে পারি। এটা যত আমরা এখন যদি প্রাইভেট সেক্টর ব্যাংকের সাথে কম্পেয়ার করি আর সব কিছু ওই লেভেলের নিয়ে যাই, তো জেনারেল মানুষ যারা এখনও টিপসই দিয়ে টাকা তোলে ব্যাংক থেকে, ওদের জন্য মানে সম্ভব হয়ে ওঠে না যে এইগুলোকে কমপ্লাই করা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi chini khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। এবার ক্রিসমাস হবে আরো মেরি গোপীনাথ জুয়েলার্সের স্পেশাল ক্রিসমাস অফারের সাথে। সোনার গয়নার মজুরিতে পাবেন 20% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যের ওপরও আছে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় আপনারা পেয়ে যাবেন আকর্ষণীয় নিশ্চিত উপহার। তাই শীতের ঠান্ডাকে ইগনোর করে এক্ষুনি চলে আসুন গোপীনাথ জুয়েলার্সে ক্রিসমাসের কেনাকাটায়। এই ক্রিসমাস অফারটি চলবে 18ই ডিসেম্বর 2024 থেকে 1লা জানুয়ারি 2025 পর্যন্ত। আমাদের আগরতলা ব্রাঞ্চের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, উষা মার্কেট ও পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাংকের বিপরীতে। আমাদের শিলচর ব্রাঞ্চের ঠিকানা Central Road, Silchar, opposite of Photo Vision Studio, near Vowel Point. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আগরতলা showroom Hariganga Basak road near Kaman Chowmuhani এবং উদয়পুর showroom central road opposite চক।